Double Q. Wait. Tres. Yes. Shit eh. Recover. You know, thank you for the like, mga lodi. Hindi po soy, idol. Muntik na tayo natalo. Full city ang bangka. Full 8 tayo. Sana this time like luck naman. Try ko po. Eh. Di pa nang pakulang. Nakitang duka. Aray mo. Lock. Lock? Ang guling naman. Lock nga ni. Ito, laking hirap. Blurred. Lock to. 6 first. 6 first mo. 6 first. Mga idol. 1K. Yun, bawi. Tingnan natin to. Wow. Oh, 3 lang to, di ba? tres. Eh. Ba? Sige. Ah, Nalo. Yan. 4 first. 4 first. Ignore mo. King? Puso yan. 2 first for us. Straight. Straight. Puso yung gitna. 2 tres. Bayad mo natin 2 tres. one chow. Ba naman yun? May na ang net ah.